Kalau nang tu IP, Ras Puru Amau, number 1. Yo, Tolly, ali sekala. Au ka po, musika mai le lima fa o. O me tu male au amo, se yo o ile babe au. Awe, se awe. Sole, o le lima fa o amo. Amo le amo ki mai ilunga. Mo e paki o le kai kai kufunga. I o le kali I fesili o lau susunga. O mo le o vasa se ki sole sunga. Se le au ka o, musika mai le lima fa o. O me tu male au amo, se yo o ile babe au. Awe, se awe. Sole, o le lima fa o amo. Lima fa se fulu amo o le best mai the west side. O le mea ringa se ki kua I pīwhano. O e maua I pese kua ia isi au pai pese I ua lewa. E pei lau lea. Pa fofonga la oi, le puni ala waa. Benino tia whau. Ai whawhewhea whale whatu e nari. Maa tūlua. Siaki la pana. Tapu o tōta trill. Le tu e pi male, whai aso serenaders. Asuao Felicia Mikaele. Le matangi mai se sae. Le fufui whachasi o Tia maa. Heavy Tama. Rosa bye bye. E vai le mata hofi pe ana fai ai tu ma. Ele a via in fai mata ai via ai fa. Le Rosa ha, le factua tawanga. Ma le tele o nisio au fai pese ua le masino I lunga o le sifofonga o le aturu le 2AB. O te whiwhia o te whantalofa mau whalofa atu le tātou atu no oi le nei fwoi tu lao le tai au. Ia me se fwoi o le nei tai au fwoi le lofa maleang le lei o le tua o mawhai ona te itai mai ailo o tū soifua lau le lei. Ia me se fwoi o so mato wola vai ia ono le anga le lei whai pēa o le tātou tāpa au sili le langi ia au mawhai ai. Ona tātou au lia mai le nei tai au fwoi. Ia miseo le nei aso fou, le aso lua se fulmalitasi le nei o aukuso, lua afe lua se fululima, ia e ala fo i le fo launga ma le Samoa o Samoa, ia i le nei fo I vaenga o le tae au, ia miseo o le nei masina lona valu o le nei tausanga, lua afe lua se fululima, ia o te fia ai whaatalofa atuai, ia ita i alo tātou atunuu, ia miseo ai, ia o tai whaale e kālesia, ia o le maave ese o le tātou atunu ua mawhai ona mai moa whaafonga mai le nivaenga o le tai au manuia, ma lore soifo manuia, ia i le lofa maleanga le lei o le tua i le ni tai au, ia whaatalofa toi tai le tātou atunu, ia a matamai lava i tupu matamali whale o polum whai launga whale tua matausi, ia le whanawiti whapea le malosi o le nuu, ia soifo manuia,
vi ia le tua ia ua te itai saunga le mumai lo o tau soifua lau le lei ia maso mato mola vai ua foi tiu te mga luenga masani alo tātou wā tunuu ia i le nei fo i vaenga o le tai au ma le nei aso tofi ia ua whapena ai o na mawalunga i lava le vi inga o le tua ia i le nei vaenga o le tai au o fia lava se meolo mwhai ona e maua mai ia tātou whasala launga ia me se foi o le tautua ma le unanga ia le tātou wala leo ia i lunga o le tātou Facebook page ia ma le tātou YouTube channel ia me se foi o le whafonga mau ia ma le mai mua mai o le tātou wā tunu ma lole soi fo manuia ia tai au manuia ia i le nei fo i tai au fo ioe ia na ia i foi le atunu i malolonga i le po anu po ia a o le nei ia ua haulia ma le manuia mai le nei tai au hoina ilu matalu ia o i foi sa na tātou tu fisili fo ia le malei fo mai o le atunu ia ai vi ia le tua le sa mo i tau fangu mo i ulu le tua ia le o tātou au lia mai ai le nei tai au fo ma le nei asu fo Talofa tuai ia il mamalu o le tātou atunu i tumu nei ia a me se foi o nei o tātou pa anga masani ia ma le whaafonga mau mai ia ma le maimo mai ia ioe pe anau tāua e mauanunga pe arvi inga o le tua i le ni tai au ia ona wa whaopopo si soifua ia au so mātou wona vai ia le motu tele i sa la whai whaatalofa atu ia i le tātou atunu o lo alalam papa au i le motu tele ia e le whaingo fia la o tau ngā luenga ia ma la o tau foi tiu te masani ia o tu tofi ai ia e le tua ia o tau foi ia wa foi tiu te masani o le nei foi vaenga o le tai au le o tātou o mai foi le nei aso tofi ia le tūlanga o le vave o le nei vai aso tai au le aso foraile ia o mavoi leo le vai aso ia tātou anga ia tu le fai unga o le vai aso ia i tūlanga foi ia o vaenga ia o wa foi le tūlanga o tiu te foi mga luenga lu tātou watunu ia me le fai atua ia maloa le onu sai ia i tiu te foi mga luenga fa maloi le to tele o le atunu ia ua usu foi ua tele na usu i ngā luenga ia o le ua mafutu mai mo mai ia o le nei lava ua tātou au lia mai ia le nei tai au fou ia o le vi inga lava i te tauna fo i le tua ia whaatalofa tuai mi whaamaloa tuai nei vaenga o le tai au ia o whea lava le meo lo e mafuta mai mo mai ai whaatalofa atu ia tunu e mamao ia o lo mafuta mai ai fo i nisi o le mamalo le atunu ia o ia fo le tali tonunga o nisi wa usu ia i wa usu le malulu ia o isi foi ia wa manava mai ngā luenga ia sa whai ngā luenga foi le po ana po nawa manava nawa ngā i mauta malawa ia mau wai foi se malolonga wa o lena whai ia le au nanga ma le tiute foi i le po ana po ia vi ia le tua wa wapena lava na ia iona au anga lelei ia maona au pui foi ia i lo tātou wa tunu ia ai me se foi sa mo nei ia mai la tau sa fa penao na fainga luenga i le po na po ia ma mo foi nga luenga ia sa ye foi le usifi po pe na ia le mtanga luenga o leo fa le pui ma le ola to e fuata ina le mtanga luenga o le soi fu ma lolo ina ia li mo mai tai fo mai ia o le au tau si soi fu po nurses ia ele faingo fio mantua o vala awina o mo le tua ia fa pena ona vala auli ai ia ma vala awina ai i tātou ia ona foi o tiute wa fa pena ona te tofi ai tātou ele tua ia meise skulati ma leo po ia sa o to ia foi tiute i le po ana po ele faingo fie pe au fa atu ele faingo fie la o to te mi fainga luenga ia e fai malo longa wisi ia o le to te ngā lulu e matai tuina le saunga le mu ia meise ia i si vaenga leo skulati ma leo po ia mai la to uma ia e fa pena lava ona ia i tūlanga fa pena ia ai vi ia le tua le wa te i saunga le muro o tu sei fua i le manuia i le nita e au fou ia wa upu fo ia le tunu e fa pe moia ma manua e sau mala e tātou te le nofo tātou mai loa le si
2 minute pe 5 minute o lumana ia po le afu se vaenga te uta to wanga ia tu lo le nei tai au tu tala foi mo le falo alu ia a fia I foi ni fala velave ma ni vaenga fa pena ia o no le te inga saunga le mua le tua le uta to manuia I foi ma te I mai elo to sei fo manuia le ni vaenga o le tai au e fa talofa foi le vaenga o le official vai tau le matai tuina o le tulanga o le fesui inga o le tau I le tulanga foi wai ai le nei taimi mai le nei vai tau te le masuinga o le tau mo tanto mo le mawina ia ua le alo foi ai se atata le tulanga foi lele o le ia nisi o taimi ua malolosi matangi malolosi savili pe tō whaatau ia o lesi fo I vaenga ia ua pe ua e tumo tofu ale masina ma le mafu e lulu ai o le fo ina tato mo le mawina I le mafu e fo I le na lulu I le niva yaso le fatu sa I le falo na malosi ia o vaenga ia le fo ia mata I tuina le tato official vai tau fatalo fatu le fionga ia afa ese mo le lato fo I vaenga ia I nei I molino ia po nei foi penisula ia mal tatou official vai tau ia mamtanga buenga lava le tatou malo e ala ia latou tiu te mangaluenga ia o totofi ai ia ona au nanga ia ole ngalulu e fatasi mo foi le au nanga ia ma tatou ngalulu e fatasi ia wa foi tiu te mangaluenga mtulanga fa pena ia ma ila tou fo fatalo fatu ile mamalu le au tabale ia ele faingo fo ile lato pito la au ia male lato fo tiu te masani ia ole tau tuaina ole mamalu fe malanga ia ole atunu ia ole nei ua iai fo ia I tiu te mangalu wenga ole nei aso fa malole onu sai Te mea le wati o le tautuma le nanga la wala leo le siu fonga o Samoa le tuaipi ea o le nei ua toe 20 minuti o na tale o le itu lai fitu eo pe iau na masani ai fo i o tato porklame whanga solo I le nei vaenga o le tai au pape na lava o na tubina atu o tato o nanga whasala launga ea me se fo nisi o whasisi langa ea te itolua ina fo i ai whafifianga musika sui whewhiloi o le tato watu no ia le mamalu foi o Samoa ma le mamalu fafonga mai o Samoa ia o le usu ai foi o le totele I tiu te mangaluenga ia le aua amatili ai foi le porklame o le Talofa Samoa ia ele nei foi vaenga o le tai au taitolo ina pea ma le mamalu iso tatu atu no se sina whaafifianga to liu mai ia whauau leo le tato porklame ia o le Talofa Samoa whasao ma malisi ma le pese Samoa o la ofisili.
Malo to ina. O fea e usu po ye. Ke o te alua tu pole asi la me ta pisa mai ngā tai le whare komiti. Whalongo le vanga lua le polo kikian malo. La foi wapo e kumkumu e ngā kai. Mana te le ala. Awano le leia le si taru sanga ia i mosi masini fo i le vidi ai la au. Te lo se palo lolo mau i masini ia. Ui papa, ke haru sa o ala i vai tele. Ile whare loa mo whatoanga. Te mawai masini le lei. Masini anga ta o oie kuai. Te le lava. O te alua tu lai le whare komiti taru sanga ia. No ti e lo le i vai tele se i mata i e masini. Fio mai lo ia tātou la lai funga lei vai tele whapea sa le longa mo le motu tele i sa la whai. Pe wala au mai fo i numero telefoni 225 251 o whapea sa le longa i le 5-3-1. Pe asia se fo i lunga o penga ta whailangi i le mātou Facebook page. Samoa Agriculture Store Company Limited. Samoa Agriculture Store, helping you grow. Nisi nao tātou whawhiwhianga musika sui whewhiloi ia o te itolua ina fwoi male malu whawhonga o le tātou ātunuu. Ia e mei se fwoi ia o le husu mai ai o le tōtele. Ia pe fwoi ana whai atu ia i le teimi wasola. Ia o le nei fwoi ia ansu tofi ia o ngā luenga masani ia o le tātou ātunuu. Ia o le tāpenanga o ngā luenga ia e mei se fwoi ia o le afoi se malu o le tai au ia nei o tātou tinam ta mama tutua ia me se foi o le whainga luenga wai o le whainga luenga la ia e se o le whai o le malu o le tai au le fale ia toi te pena malana san wisi e sau ai le ofisa ino e le puti ia le teimio le awauli ia e whamaloa le onu sa ilu tātou watunu io e whatalofa tuai ia i le nei vaenga o le tai au i le mamalu o Samoa pe a whai o le nā wa usu to tele ngā luenga ia pe mafuta mai fo i lunga ia o le awala ia pe a i totonu o le taavale ia fautuanga masani la vai tuinatu ia tautua nāla usaunga le mū ia i lunga o le awala a vi eilu wha mua ia awa o le temile nei ia ele toi pomala ia le telefo i o nisi o wha lave tau taavale ia ua ma umau ai fo i soifua ma le ola asi o tātou watunu io e o le fautuanga masani ai ana pe i o na masani ai ia i lunga o le tātou polklame ia me se foi o le o nanga la wana leo le si ufonga o Samoa Talofa atu i le nei vaenga o le tai au ia i le fionga ia misa mali na fautu pai ia o le naua maleifo mai fo i le nei vaenga o le tai au ia me se ai ia wanga i fo i tulanga o tāpenanga masani o ngā luenga ia male na fu i failo mai na wa sia tu fu i le fale o loa ia wa se malu o le tai au ia asiona tama ia melea e pe fo ia no fa ia tu fata u ar malu o le tai au e me sia ia i la to e inu fu ala au fa sina malu losi o fu ala au ia ia si fu ala au e fa mo mo le tau mafutanga ia pe ai mo se me ai fa to ai no ile o le fu ala au isi fu ala au ia e inu momo fatoa ai ia fai tau lelei ma tau lelei ia le nungo fuala au ia mese foi ia taimi mai tula ia o lo o tuina mai ia i lunga o le fuala au ia ma fa pena o ne tausisi ai a fa pe au e fia vave maua le malosi ia ma toe fa foisia le malosi ia tausisi le fuala au ioi ia awa pe o vaenga na ia mfai o na toi fo ia le tino le tangata ia po le soifu le soifuanga o le tangata malona soifua ia i le tino malosi ia awa fo ele ai ama se siame mfai ia pe fa pe wa po ia fo le tato wa tunu ia me se fo yo tato uma ia i mai o le tino ia awa e pe ia le tino le tangata foi le tautala mal fa lo anu tu lo fa fong mai le atunu e mo ta vale foi le antu ta vale a le va na fa nga ia pe nga le fa wa ia le te me tu le ta vale fa mel ta vale mana o mel ave service ia fa pe na uma fo ia ma itato pe fo yo na ona vantu fa foto nga ia me mana o mia ia me se lava
le teimi ia e po ia e foi I mai o le tino whatalofa tuai ia I tina amtama ma tutua ia o mwhaifoi o na ma ua tātou whaasale launga ia mai se foi ia I le mai mo whaafonga ma le whaafonga mai le nei vaenga o le tai au whatalofa atu ia le no fuanga foi o tina amtama ma tutua ia I mapu I whangalele ia o loo whapenao na alala mpapa au ai ia au sina foi o le tātou wātunu ia wala tātou tiu te masani ma le tātou foi whaiva masani ia o le pōle whala maula le muli la taptapo ia foi whaiva ma tiu te o le tātou wātunu taimi o le wati ia alaua la leo wa tātonu le itu lai fitu ia wo mai foi le taimi ia wa tātou whansalongo tātou talafou ia pei foi ona saunia matape nei na le vaenga talafou si mai le whafunganga le atunu ia tātou talafou. Talofa lava o talafou mai vai whanua. I talatumua, I le talafa asolo pito ngā ruenga te tere le malo e tawala atu I le pūlenga o tine mu ma whaalawelawe e te tupu whaafuse I le whaawa wina o lana tautua I le tali atu I so se whaalawelawe e tupu whaafuse I le tu o le mota upolu e afo mai ia ana, whaasolo mai ai e anga I atu I samatau. Ma whale la tai whaapea fo I le anga I atu I le tu malo le whanga ma whale ase I la whaapea masa whata. O le vai aso le nei sa sua tia I nai le whanua e amata loa I aise ngā ruenga tele ma le ananga tā. Mo le whausea ina o se ofisa mautu mo le pūlenga o tine mu ma o le a whaingoa ina o le ofisa o tine mu ia ana o le nei ofisa mautu. O le anavatau ua mai a whaata o tola malo ina ia mawhai le pūlenga o na whaawau ma ngā whaitau lima ina ele au whainga ruenga ma mea whainga ruenga tala whia ngai. O na tari atu I so se wala au o le amana umia e so se tangata I le aitu o le atunu u I se tūlanga vave masaunga le mu ina ia mawhai o na lavea ia se soifua ma whaasau ina mea tō tino ua awhia pe a o le a awhia foi. O le nei polo ketiteli o lo o whatupe ina lava le tātou malo ma o se vainga o lo watania I pia lava le nau tai o le whainga malo ina ia whaso polia au nanga tala whengai I so se tafa o Samoa ma ia mautinoa le soifua le lei soifua malo loina ma saunga le mu o Samoa o lo watania ai foi nei poloketi le taitainga ma le vai mau ale tātou komiti whatonu. Na momoli le whaafitai le taitai o le malo tausi le awhionga I awhia mena o mimata a whai le awhionga le taitai whono ma le komiti whaatonu a toai ma le awhionga le komisina o le pūlenga ma le au whainga ruenga e ala I le lātou tautua le whaalongolongo tinga mo si o tātou o tunu o Samoa e pei lava fo ina sila fia o le tāsile nei o I tūtino le malo e ngā lulu e pea mo le saunga le mu o le tātou o tunu u I taimi o whaalawelawe e tutupu whaafose I. O lo I Samoa nei nisi o fo mai whaapitoa e to lua mai le malo saina e whesosoa ni le au nanga whaasoifua malo loina I lo tātou o tunu u. O ila ua nei o lo o awai whaatasi mai manisi o tangata ua wha pengaina I to mai mo tonga fitinga o ngase ma o lo o ngā lulue I le whalamai tele mo to tua. I le nei vai tau o le pepesi ai o whaamai ua mai tau ina I le to telo tangata e a ngai mo tanga ngase ai me se lava I le whalamai tele mo to tua esa I le tonga fitinga I tu a inga ngase ese ua a fiai ai le ngata I lea o le iai pe o le whaamai o le whiwapuna e vile taimi nei. O nisi o au nanga e mawhai o na o foina e fo mai whaapito nei. E au fiai le tonga fitia o so o ngau puna e vipe a tinga o le tua e tinga whaalau so o a au mamaso le tino ma o le to tele lava I la tau e a ngai mo le au nanga o tangata matutua.
O le whaonga masini whaona po nei le au whainga ruinga o lo ngā rurue whaipalota e te tawana mamalama. Mama nino le whaonga ina, ai le io o le ase whaatino ai le palota. E si lia male to a whele au whai o le au whainga ruinga o le a whaipalota. O lo whaanga solo le vai asa nei la toi tole ninga o whaata ita inga masini e whaonga ina mo le palota. O lea o onga o le whaia i le portofona tele pito ilunga o le tuia tua tupua tamatase e whisongi po le tate. O le vai asa na te nei sa whaatino ai le o onga mo le au whaipalota sa talo sanga mai. Ai o lo o lalai sa vai I, ai o le vai aso a tole nei. O lo whaatino ai le lava o onga mo le au whaipalota upolu. Ai whaapea fo inisi e ngalulu e sa la whai. O le to tele i la tu nei o whaia onga whaatasi ai matanga ta whainga ruinga le malo. Whaapea manisi mai le atunu u. Tala fauna mo le nei vai ngole aso manua telefo whanga whianga I mai le atunu u. Le wala leo numero tasi Samoa. Tuipi le si ufofongo Samoa. Vala au mai le vaenga le marketi. Mo sau whaala wiloa e fia whaia I se tau whaamali loto. Maua le whamama avenga. Mo oe malau bisinisi. Ua soo ai Samoa. Amerika Samoa, Tokelau, malelalolangi atoa. Iana la leo a mo 5 fao. Fa mo iwa tasi tesi maletasi. Iwa lua tesi maletasi. Maletasi o fitu tesi malefa. Vala au nei loa I le telefoni. Valu whalua ono tasi fitu. Ma whaafesili mo le vaenga o whaalau iloa. Tuipi le si ufofongo Samoa. Numero tasi. Puipuinga wa fianga le pesi ai o le whaamai o le dengue fever. Ia matua whaatamaia no whanga uma e tautu ufua mana no whainamu. Whaamamala pisi mau tauta I ta whaafale. O na ole nei vai tau o timonga. Ua vai ai le tele o vai toa. Pau ta avale maisi mea whaitino e toa ai le sua vai. Ia matua whaamamava e nga uma nei. Ina ia tau fia ai le pepesi o le dengue fever I le atunuu. Tātou ngā ruru e whaatasi, mo se Samoa maroloina. Mo nisi whaamatalanga, whaafo ta intanga ruenga le soifua maroloina. Telefoni ono varutasi o. Le whaaili rei kei la ui loa o le UB40 mareli pese tautaua o Ali Kemba. Lea ua sauni malaka mai Samoa, mo le natu whaafia fianga. I le aso tolu se fulu male tasi Januari lua, fe lua se fulu male ono. Whaia lea I le Apia Park. A wina mai le company o le Agency 43. Se kone seti musika I le na o mam, dad. Ai au fia I fo I mafua le maptanga mama dad. Ha? Se o ka maiki? Oi? Maka nei lau kalenda, mafuafua mamao ma le UP40 ma Ali Kembo. I le Apia Park. Januari tolu se fulu male tasi lua, fe lua ono. Talofa lava. Yes. Ua si tia le tau o fesuia inga o tupe whaamomoli le Western Union. O lona winga ua whaateleina tupe tala. O le a whaititia tupe whaonga e lafo mai ai. Ai te le o le a talaina. Ha whea nei le official e number 1 currency Western Union pe vala au mai I le 250 mo nisi whaamtalanga I suinga maua e o tau o fesuia inga o tupe a le Western Union. Talofa. E whawhelai atu le malo tas o whaatau mala e fwy poloka le nei tai au. O whaatasi atu nei le marketi fōle, whalau loa ino au nanga nuki wha. Malo se futi nā, wa mai o nei tai au. Oka, shine my little box.
Le manuia whaftai, box, oi. O le whasa soloma po whanga le box. Where's the fan friend salam se o tu pitu sa noa for voluntary contribution in Nubifa? E tu salava pa monyanga e anga va ai tangata lo fenga lenga ia ma oi. Oi se whaftai sisi. Le mana whaalongo lau au nanga nanu pifa ai o tele ialu la vai asi ai ma whaatala noa. A o lea lawa manino mata le vai. E a o walu loi whaila ristala. Ma tu ole tontina whetala e a mata ai. So Casey, mula ristala Nubifa, pain patino nei tas office e piam san longa. E na olo pe panau na ve mana omia e au noa masitu songu. Sole, ko le vanga ia ila ka ngumela. Au ke le koi lopo ia sa paling kan bifa. E ala nga kulanga. E mawhai ang whaangala ngumela kuai e kongkong i melau sa whanga. Masiaki la mawaenga pe wakao nga sui. Oh, ma nga ia singafa mga. Okay, lo waka ka nga sui la mawaenga. Awa ko pole, e tu sa leia whamyanga lo mawe oile whai sa whanga tu sa noa, ma le sui lo whainga wenga. Mawal pasene, ma whaina whaina loan, ai mai se whamyanga moe maliliu. Papo nesi pe a retire. Oi se whawhekai, se i koe su e mai la umela nupifa, se i ke ua i le lima awhele wa maua. Good morning. Ay, bambi ha. Mo na iristala le apan nupifa le siaki le pale ni. Uso. O mana iristala po kalantanga so lang nupifa le na patsami la mai si pai sai. E fa pe na siaki la pale ni no telefon. Ba ai ui. E ai le macho o na nga mafai ai na siaki la pale. Ia. Sila foi ui. Fai ngo fi e ia. E mafai na siaki ai la pale. Salai sa whanga mo ila tau o hitai. Salo sa ngai no ngā tupelai ti. Ia mai sia au nanga. O le whai ngō fi e o le airplane nupi wha. Ioi, oe le whai whaiva, le whai whatsoanga, le whai la fumanu. Mo wha atau so o se mea tau li mai so o se makesi. Ua ma whai nei o na eres tala. A vea oe ma sui whai sau whanga tu sau noa nupi wha. E au noa ma se tsong. Resi tala nei loa. Ma teo se vaenga o au tupe maua, mo lou lumana I manuia.
Wango tele fitu
Nisi o whawhiwhianga o musika sui whewhiloi fo I o le tautua malaunanga lawa la leo si ufonga o Samoa le tuaipi. Whapena ona ta intoluaina male mamalo si o tātou wa tunuu. Ia I le nifo I vaenga o le taiao. Ia aua uso e foi le toa tele. Ia I tiu te foi manga luenga o le ni aso wha malole on sai. Malo foi ia le uso I ngā luenga he mesi o tiu te o le ni aso. Leo wa mai a whaafonga le tātou atunu I a tātou tāna fau. Ia me se foi ia le na sauni mata penaina ia mafonga I nātu e le sunga ia matawaina I sa ako le vaenga o tāna fau. Ia whamaloa tu foi ia I nei whanau o loo mafuta mai ia I mauta malawa. Ia a me se ai ia o loo lato iai pe I malolonga. Ia I na ua toe wha o popo e foi ia le isi vai aso ia ua foi ia tūlanga o pui puinga ia o le wha mai ia o le whiwa o pona iwi ia mantua ia o loo whapena lava o na au mai ia reporti ia me se foi ia o le whamtalanga mai le tātou whale mai ia po le tātou mtanga luenga o le suifo malolo ina ia pei o inala le fuanga iai ia le whai unga fu ia le tātou mtanga luenga wa onga I le toe whawau o le tāpuni ai ia o onga le whanau ia mantua o le ae matawina ia o loo tele lava o nei whanau o loo mau soifua ia I le nei whamai ia mo whanawiti ia I le whamai foi leo le whiwo pona iwi ia e moli foi le whamalo ma le whaaftai ia I le pito la awo le mtanga luenga o le soifua malolohina ia e mise ai ia o le tūlanga foi ia o loo whaanga solo I foi la tau pui puinga ia ma le longo pui ali I foi o le tātou wantunu ia I tūlanga o le pepesi ai o le whama I o le whiwa o pona iwi I le tātou wantunu. O le ae whai matuina mai ia lātou whaasi silanga ma lātou whaasala launga ia le fwoi tele na lipoti mai le tātou vaenga o tāna fau. Ia ua tui titia I lātou o loo awina atu le tātou whale mai tele ia maso se whale mai. Wina le winga o le whamtalanga o le ua pewa tau palasi la ititi lalo I lātou wa afia po o ngase awina atu ia pe tili atu I le whalmai ia maso se whalmai lava ia afia I le whiwa o pona iwi ia o le ae mātau e whai o le sau o le whiwa o pona iwi ia o le malo lofo I o isi whamai le winga o le whamtalanga o le ae tātou te moli mawina le pepesi o le fulu ia I le niwa I aso ia male nei foi taimi pe o leo mai fantasia ia le pepesi malusia I o le fama I o le fiva o pona iwi ia male fulu foi ia a maua lo vaenga o io o onga o le fama I o le fulu asi foi se fale mai o la tane ia po se tato fale mai fale tu malo ia me se foi po private foi a wa le o tato moli mawina ia wa telefo ia nisio o fale mai private ia o lo fa pena fo iona ona ia I lutato watu no fa talofa to fo ile li fo mai ia enosa ia o le li fo mai ia po le sunga ile li fo mai ia Dr. Collins ia inai muto tua ia mai la to uma foi o ali muto mai tai fo mai ia o lo fa pena na nga lulue ia I le taimi fo ia po ia I lutato watu ia I mai o le tino ai misi ai ia ole tele o whamai wa awhia I fo ilu tātou wa tunu ai mantu e leo malolo lava le tātou mtanga luenga o le soifua malolo ina o le tuwi nā to fautuanga ia o whaasi la silanga o whaasala launga vaenga whapena wa lava le malu pui pui a le tātou wa tunu tali tonu foi ia o le foi e tātou tuli matangau ia pe tuli foi e le tātou wa tunu ia le vaenga foi le po le ale sila sanga le asavali foi le tatu mtanga luenga wa onga wa pe lava le fai unga lava le vai aso le awina mai ia la to
whaasisilanga ma lātou whaasalonga. Pē wha au wau. Mantua, le wa tātou iei le process foi le wa whao ngā ina ia lunga o le online. Pē whaiva senga i lunga online. Mantua le vaenga lea le ngā lulu e le tātou mtanga luenga waonga. Ina wa afea lu tātou atunu, pe wa afea lu tātou atunu il whama i o COVID-19 le coronavirus. Ia mai le nā teimi, lea wa mawhai e foi o na tātou moli mawina, ia maua awina i foi le tātou atunu, ia tulou le whaafunga mai o Samoa. Ia le isi la sanga i foi o na savali ei le tūlanga o le awina o le whanau, ia ma process foi lea, nga ia tu ia matua, piki mai mea onga mai whale a onga, ia mai la ia ngā lulu e ei whanau i le whale. Umalea, turn in ia mea onga ia lesa amai. Ia ai amai si mea onga fau. Whaitaua ia leo le tamai titi, whaatinoa na ngā ruenga, o ana assignments vaenga whapena. Ia au lewa tātou o lea lava e wha awau tūlanga wa onga. E leo whapea wa awhia loa i le whamai, wha amuta lo ina. Le ai, ia ai peita iane. O lea lava iai ia lau mea ono mwhai ona whetu na iai le tātou vaenga. Ia po le tātou mtanga ruenga o le soifua malolo ina e mese o le mtanga ruenga o a onga. Ia wha maloa toi fo i le fionga i le minister tausi. Ia se ula e mese fo le fionga i le office sili. Le fionga ia e au Christopher Hazelman. Ia le pulenga ma le tātou au whainga ruenga o le office o a onga. Ia e mese o a onga te itasi. Sunga i whai a onga, o ulu a onga, a siasi a onga, ia ma komiti o a onga, wa mantua foi. E le ma whai ona ngā lulu e na o whai a onga, ma tātou a onga, ma pule a onga mai whapena, e iei foi a le komiti o a onga te itasi o a onga tūlanga lua, a onga o kolisi maua lulunga, ia o a onga amata, ia pe o la tōwia le papatua, ma ngā lulu e whatasi ma limta mai tai whai a onga po sunga foi whai a onga, ia wa lava le malu puipuia le a o awina ia emisi fu yo le ati ina ina ia o le tuta wa onga ia le tato wa tunu a o vaenga na o nisi o tato tala foi lele o tato tala noa ia ma tato moli mawina foi yo le wa tele na matai tuina mai e foi Samoa le nei vai tau ma le nei taimi le wa tato faita waso i le fainga filfilinga o Samoa wa le vai aso fo le so luas fun ma le fitu ma le aso luas fun ma riva mantua le aso luas fun ma le iva ia le whainga palo te tele au le aso luas e fun ma le fitu o le whainga palo ta mua le ai palo tai i la tou e ai a fianga tu mau o le soifua ia o tinam te mama tutu o le tatou atunu ia ai mese ai ia o le au whainga luenga pe lao na iai foi le iai foi le tatou au whainga luenga ia le tatou wala leo nei le si ufonga o Samoa le tuaipi ma le ala ato le TV iwa ia e palota o mai le aso luas fun ma le fitu ia ona olo la i o le aso luas fun ma le iwa ia ona ngā lulua e lola i o le tatou au whainga luenga tu sa o atu tawalumanga reporti ia matala na te mai o lea whare palota i winga whamtalanga fo ia o a ia fōringa wa aia pe tomu lea whare palota au mai foi fina ngalo tangata ia inisi foi o vaenga lea wala tau palota ia o ni suinga le lei o ani ati nai le ale me ai mantua ele mfai ona fisilingia o ele sui tau vale sa palota ia ai o vaenga foi ia mai fina ngalo le antunu ia sila fia i foi ia au aula i o manongi tu fatasi ia whaafonga i fui la i o teita i o le atula i mai whape i o vaenga ia le fina ngalo ia le atunu mantua e fua umana vaenga ia i taita i e tutofi le tatou atunu na wa e se foi le tula i mai foi ia tulau le nei tai au e se foi le tula i mai o tatou teita ia o teita ina ia o ina filfili o tatou o tangata nu ia o Samoa ia ona ua fai ale filfilinga ale tangata ia whape ia o le teita ia o le ia fai ale vaenga le manui ai foi Samoa ia whatalo whatui foi vaenga whaupu fai malava ia o lo whape na ona tausini o ia whape na foi ona whaanga solo la tau whaala wiloa inisio i tu malo ia me se foi o sui tau wā tu to tasi ia ma sui tau wā malava o le whainga palota o le tātou wā tunu ia wā pauale no fua mautinoa le wa iai wale isa na palota ia o le tu malo whale atalua
ia ina ua iai foi le fionga ia le atino o Wayne so o Yalo ina ua mai foi le fai unga le whamsinonga lantou ia i tūlanga sa antubina tuai ia mai foi le fai unga le whamsinonga ia lea ua tali ia le whamsinonga ia i tūlanga i lea foi mata whaamaloa toi foi ia ile mtanga luenga ia o le whamsinonga ma mta upu tau whamsinonga wa mantua uma le whainga palota ia e tātou te mori mawina lava ia i lava isi vaenga pipi ia nga i whainga palota wa toe ngā lulu e fo i le official whamsinonga ia i tūlanga fo i o lui ia ma mta upu lava ia ia i le palota mtulanga whapena ia ma whamaloa tu mai au nanga malavo le ngā lulu ia manga lulu e fatasi ma le tātou official le komisi o whainga palota wale winga whamtalanga ele mawhai na o le au whainga luenga o le official le komisi o na whaile la tau ngā luenga ma tu lima su maltasi i tu malo e sila ia le fionga le komisina le fionga ia tole a foa tu ia Felolo Alexander John Stanley e lima su tasi le i tu malo le asi sila ia le fionga le komisina ia mama matai tu wina ia tu langa foi lele ia o le fale palota ia ma to foi la tono na i tu malo ia pe lima pe ono pe fitu foi ia ni fale palota ia na maila ia o unga palota ia ona tu fantasi la ia fai maunga fai le fai tonga alo ia ona tato mo le mawina lo ia tato taitai ia ole antu la i mai foi le foi awale taitai ina ia ole tato watu no ia ile isi foi lima tau sanga le paia inga ia mele o fai tuai ia ele fai ngofie foi le pito la au ma le ngā luenga la tovia ia le foi wa hanga tuai le tato watu no ai mantua ia o na vaenga ia ia uma le tulafono ia i lava tulafono e lima te ita inai na amantua la soli lai se tulafono i tulango whainga palota pole awina mai o tala se ia po ole awina mai o whamtalanga whapena ia talo fai o le avoi ia le ngā ruenga ia malipito la au la tau ia le tato mtanga ruenga o leo whan pui ma leo le toi fuate ina whatalo whatuai ile fionga ile komisina ia au ia male tato wa mtanga nuenga o leo ile la to fo inga nuenga masani le wo mai ia ile tato proclame masani ia ole fa fianga se fulu ia ala wana leo si fongo sa mo le tu epi to mo atu i fa fianga po pese se fulu ia mai la foi pese o teino le vine ula male pese o si o ulava ma fau ile nei fo i vaenga o le tai ao.
senga pe moni e o sia unei vaainga fa a bea fo'i mau mai wa savali te va talofa ua la bea oe i le lau leva sa o moe mataulanga i le vavea oe ta lula walofa favale ia oe sa o walu ma fea lua lua i le ala pe fetau i ai ta ua i le tafa mai o ata ta mo e i ta i le alanga i isa sa fetau i matanga tato e fo i ana i isi sifo ta ino i sia mea fa amale balea wala vea tele i le laule ma o tele ke a oi aue a oe funa wase senga pe moni e o sia unei vaainga e fa a pe fo'i mau vai wasavali te talo fae ua la vea oe i le lau leva sa o moe mataulanga i le vavea oe ta lulo alofa favalea oe sa o walu ma fea lua lua i le ala pe fetau i ai ta ua i le tafa mai o ata awe ta moe i ta i le alanga i isa sa fetau i matanga tato e fo i anga i isi sifo ta ino i sia vea fa vale valea wala vea tele i le laule ma o tele kea o tele kea o tele kea o tele kea Te peo moli ma ua ama te loa o le ata ai ina ua faali tala anga o le lalulangi ai ua ai loa la ua malaka pele au savaliane la te le loa o a usano foi tua ma ono fona yo luma nano no fo ai loa ai la ai ina ua soni o na folinga se manu o te oti ai le o ngā totonu o le atamali ai amata no tangi o ata whanonoa malingi ai o loi mata o ata whanonoa malingi ai o loi mata Savaya letina loi mata wa pesili lo lava ai ina ia o alo ese le taua di ai se pekelo sa utalia tuata whanonoa malingi ai o loi mata
Tutu male tangi olo wanganga Ina ua o sole mai tine ata Mai ngata o na tali mai sa utala Fiu e tau fofo iku matala Ai ua na ole tangi pelingana Fuma ia Tunau me fa mauni E ai se fose ilonga leoti E palele mafutanga ile alofa O la tata utinunga Mana tua le taimi o eva nga Tu sa pita la sua sio tangata A ua pa amo imo ilaga ele uleanga Tonu ilo uloto alilalo Sui mana tu pe asu e asu Fuma ia Tu mau me fa mauni E ai se fose ilonga leoti E palele mafutanga ile alofa O la tata utinunga Ua malama mai e asofo O malufo i le sami wale sisu A ua o se pale ua mausani o na po Manu ia le mai o le tamatai Langona le fia fia olifo mai Fuma ia Tu mau me fa mauni E ai se fose ilonga leoti E palele mafutanga ile alofa O la tata utinunga
Sweet and tender caress your lips. Come see our sandy shores. This colorful flower, my Samoa. The power of the center. Some dreams I treasure is magic. So proud of we to live this land. A paradise so rich and rare. Together we stand upon the shore. Home to us, my Samoa. Friendliness is everywhere. Warm smiles to show we care. We welcome you from every race. Happiness found in no other place. The romance is yours, city of love, my Samoa. Nisi nau whawhiwhianga le ni fui vaenga mai a Kelvin vaenga. E ai naua tātonu lei tūlai valu. E a whawhonga i fui le tātou an tunu o i le tau whasalawina o a tātou talafou mai le vaenga o talafou. Talafalava o talafou mai vai whanua. I talatumua, i le talawhaasolopito ngā ruenga te tere le malo e tawala atu i le pūlenga o tine mu ma whaalewelawe e tutupu whaafusei. I le whaawawina lana tautua i le taliatu i so se whaalewelawe e tupu whaafusei i le tu o le mota upolu e afua mai ia ana, whaasolo mai ai e anga iatu i samatau. Ma whale la tai whaapea fo i le anga iatu i le tu malo le whanga, ma whale ase e la whaapea masa whata. O le vai aso le nei sa sua tia ina i le whanua, e amata loa ia e se ngā ruenga tele, ma le ananga tā. Mo le whausea ina o se ofisa mautu mo le pūlenga o tinei mu ma o le a whaingoa ina, o le ofisa o tinei mu ia ana, o le nei ofisa mautu. O le anavatau ua mai a whaata o tola malo ina ia mawhai le pūlenga, o na whaawau ma ngā whaitau lima ina, ele au whainga ruenga ma mea whainga ruenga tala whiangai. O na tari atu, i so se wala au o le amana umia, e so se tangata i le aitu o le atunu u, i se tūlanga vave ma saunga le mu ina i mawhai o na lavea i ase soifua, ma whaasau ina mea tau tino ua afia pe a o le a afia foi. O le nei polo ke titeli, o lo o whatupe ina lava le tātou malo, ma o se vainga o lo watania i pia lava le nau tai, o le whainga malo ina ia whaso polia au nanga tala whengai, i so se tafa o Samoa, ma ia mauti noa le soifua le lei, soifua malo loina, ma saunga le mu o Samoa. O lo watangia ai foi nei poloketi, le taitainga ma le vai mau, a le tātou komiti whatonu. Na momoli le whaapitaia le taitai o le malo tausi,
Le fionga ia fia mena o mi mata a fai le fionga le taitai fono ma le komiti whaatonu. A toai ma le fionga le komisina o le pūlenga ma le au whainga ruenga. E ala i le lātou tautua le whaalongolongo tinga. Mōsi o i tātou atunu o Samoa. E pei lava fo ina sila fia. O le tāsile nei o i tūtino le mālua ngā lulu e pēr mo le saunga le mū. O le tātou atunu u i taimi o whaalawelawe e tutupu whaafua i. O lo i Samoa nei nisi o fo mai whaapitoa e to o lua mai le mālua saina. E whasosoa ni le au nanga whaasoifua mālolo ina. I lo tātou atunu u. O ila ua nei o lo o awai whaatasi mai manisi o tangata ua wha penga ina. I to mai mo tonga fitinga. O ngase ma o lo ngā lulue i le whalamaitele mo to tua. I le nei vai tau o le pepesi ai o whaamai. Ua mai tau ina i le to telo tangata ea ngā i mau ngase. Ai maselava i le whalamaitele mo to tua. Esa i li tonga fitinga. I tu a inga ngase ese ua a fiai. Ai le ngata i lea o le iai pe o le whaamai. O le whiwapuna e vili taiminei. O nisi o au nanga e mawhai o na o foina e fo mai whaapito nei. E au fiai le tonga fitia o so o ngau puna e vi pe a ti ngā. O le tua e ti ngā whaalau so o a au mamaso le tino. Ma o le to o tele lava i la tau e a ngā i mo le au nanga. O tangata mātutua. O le whaonga ina masini whaona po nei le au whainga ruinga lo ngā lulue whaipalota. E te tau ana mamalama. Mama nino le whaonga ina. Ai le io o le ase whaatino le palota. Isi lia ma le to a whele au whai o le au whainga ruinga. O le a whaipalota. O lo whaanga solo le vai asa nei la tau tole ninga. O whaata ita ingai masini. E whaonga ina mo le palota. O lea o onga o le o whaia i le portofona tele. Pito ilunga o le tuia tua tupua tamatase e isongi po le tate. O le vai asa na te nei sa whaatino le o onga mo le au whaipalota. Sa talo sanga mai. Ai o lo o lalai sa vai i. Ai o le vai aso a tole nei. O lo whaatino ai le lava o onga mo le au whaipalota upolo. Ai whaapea fo inisi e ngalulu e sa la whai. O le to tele i la tu nei o whaia onga. Whaatasi ai matanga ta whainga ruinga le malo. Whaapea manisi mai le atunu u. Tala fauna mo le nei vai ngole aso manu e telefo whanga whianga i male atunu u. Le wala leo numero tasi Samoa. Tui pi le si ufufongo Samoa. Vala au mai le vaenga le marketi. Mo sau wha wiloa e fia whaia i se tau wha amali loto. Maua le wha mama avenga. Mo oe malau businessi. Ua so ai Samoa. Amerika Samoa, toke lau, male lalolangi atoa. Iana la leo a mo 5 fao. Fa mo iwa tasi tesi male tasi. Iwa lua tesi male tasi. Male tasi o fitu tesi male fa. Vala au nei loa i le telefoni. Valu fa lua ono tasi fitu. Ma fa fesili mo le vaenga o fa la wiloa. Tu ai pi le si ufufongo Samoa. Numero tasi. Puipuinga wa fianga o le pesi ai o le wha mai o le dengue fever. Ia matua wha atamaia no fuanga uma e tautu ufua mana no fuai namu. Wha amamala pisi mau tauta i ta whawhale. O na ole nei vai tau o timonga. Ua vai ai le tele o vai vai toa. Pau ta avale maisi me fai tino e toa ai le sua vai. Ia matua wha amamala vaenga uma nei. Ina ia tau fia ile pe peso le dengue fever i le atunuu. Tātou ngā lulu e whaatasi, mo se Samoa maroloina. Mo nisi whamatalanga, whaapso ta intanga ruenga le soifua maroloina. Telefoni ono varutasi o. Le whaaili rei kei la ui loa o le UB40 marani I pese tautaua o Ali Kemba. Lea ua sauni malaka mai Samoa, mona natu whaafia fianga. I lea so tolu se furu male tasi Januari lua, fe lua se furu male ono. Whaia lea I lea Via Park. A wina mai e le company o le agency 43. Se kone seti musika I lena o mam, dad. Ai au fia I fo I mafua le maftanga mam, dad. Ha? Se o ka maiki? Oi?
Maka nei lau kalena, ma fuafua mamao ma le UP40 ma Ali Kembo. Ile api pa, Januari tolu se pulu maletasi lua februari. Talofa lava. Yes. Ua si tia le tau fesuia ingo tupe wha mamoli le Western Union. O lona winga ua wha teleina tupe tala. O le a wha i titia tupe wha o ngai lafo mai ai. Ai te le o le a talaina. Ha whea nei le ofisa le number one currency Western Union pe wala au mai i le lua lima ono lua tolu. Mo nisi wha mtalanga i suinga maua e o tau fesuia ingo tupe ale Western Union. Talofa. E whawhila ia tu le malo tas o whaatau mala e kui pulokal nei tai au. O whaatasia tu nei le maketi fungale, whalau loa ino au nanga nuki wha. Malo se futi na, wa mai nei tai au. Oka, shine mai lo box. Le manu ia whaftai, box. Oi, o le e whasa salama whawhanga le box. Where's your fan friend salam sewo tupitu sau noa for voluntary contribution nuki wha. E tu sa lava whamanyanga e anga wa aile tangata lo whenga luenga. Ia ma oi. Oi, se whaftai sisi. Le mana whaalongo lau au nanga nanu pi wha ai o tele ialu lava asi ai ma whaatala noa. A o lea lawa manino mata o le vai. E a o walu loi whaila ristala. Ma tu o le tonu tina te tala. E a mata ai. So, kaisi. Mula ristala nupi wha, whain whatinoi nei tata ofisa ia pia masalonga. E na alo pe whanau lava mana o mia e au noa masitu songu. Sole, ko le vanga ia la ka ngumela. Au ke le go lopo ia sa paling kan bi fa. E ala nga kulanga. E mawhai ang whaangala ngumela kuai e kongkong i melang sa whanga. Masiaki la mawaenga pe wakao nga sui. Oh, nga ia singa fa manga. Okay, lo waka ka nga sui la mawaenga. Awai popole, e tu sa leia famianga lo mawe oile fa sa whanga tu sa noa. Male sui lo whainga wenga. Mawal pasene, mawhai na whaile loan. Ai mai se famianga moe maliliu. Papo nesi pe a retire. Oi se fa fekai. Se i koe su e mai la umela nupi fa. Se i ke ua le lima afele wa maua. Hi, Jen. Good morning. Hi, Vande. Mo na iristala le apa nupi fa le siaki le pale ni. Uso. O mana o restala e pokalanta anga sola no pipale na patsami na mai nesi pai tsai. E fa pepe ona jakila pale ni no telefone. Ba ai ui. E ai le macho o nanga ma fai ai ona siaki la pale. Ia, sila foi ui. Fai ngo fi ia. E ma fai ona siaki ai la pale. Tsala isa fanga mo ila tso o hitai. Oh, tsala sangai no nga tsipelai. Ia, ai sia o nanga. O le whai ngofi e o le airplane no pifa. Ioi, oe le whai whaiva, le whai whatsoanga, le whai la fumanu. Mu wha atau so o se mea tau li mai so o se maakesi. Ua ma whai nei o na eres tala, a vea oe ma sui whai sau whanga tu sau noa no pifa, e au noa ma se tsong. Resi tala nei loa, ma teo se vaenga o au tupe maua, mo lou lumana i manvia. Nisi nao tantou whansalalonga whapisi nisi le ni fu i vaenga o le tai au ia mai le vaenga o le nupi wha ia i le whaafunga fu ia le tantou atunu i nau se fulu ma le 5 minute le au te ai le i tu lai valu ia i le ni fu i vaenga o le tai au ia i le talitonunga o tele i nausu le to tele i tiu te fu i mawhaiva a matalia fu i ngā luenga o le nei aso mai se lava ia i la tau le a matanga luenga le i tu lai valu ia le nei fu i wa ma fatasi ia ma le sunga ia mausi si le utumose ia i le nei vaenga o le tai au whaatalo whantu maui ia le nei vaenga o le tai au ia e whaatalo whantu fu i lau sunga Dwayne ia
ai mai se le whaafonga mai al tātou atunu o le nei tai au mātango fie, o le aso tofi, o le aso luas fultasi nei, o le masina o au kuso, lua afe luas fulmalelima, fe le o koe mamau, fo ise kaimi, Talofa Samoa ma lole so i fua manuia, pe a fai o nai te whaafonga mai lunga o le tautua, le siu fonga o Samoa le tua ipi, i le nei tai au, e le ngatala o Samoa nei, e whaapea fo i lunga o penga ta whailangi Samoa ia tunu e mamau, lunga le zino app le si platform le e whaonga fo i le tu AP i oi, e maua i le lana tautua mai so o se atunu o laulangi, so i fua manuia i le nei tai au, ia. O sa ngir kai au le ase vesiri tueng. Fai mali i oi. Le o so ona vesi fo ia lu tato watu no ia. Mele mana i tato. E tu la talo fai un vai aso. I oi. File mu. Ai me si ape ape wa na file pei ale wa uma. Ai o mai ngai wa uma wa le se me la u ko ka u sa u ngia le su se long ngai le aso ngai. Pe ngale winga ole kaimiri ngai ali i tuei. E fa pe ngale winga ole soifua. Ale o toi must mi ona fa mucha lo le o fa salunga me o le fainga palota. Ole fa pe mai el vaenga au fa telefone. What te lo le na fa ai lo telefone il tai au ia le saunoanga le afionga le komisina o le ofisa o komisi o fainga palota. Ia i vaenga mai tapu. E o ai so se vaenga o whaasala launga o mō meo lau papa fo ia o billboards, posters, wa ai lau ka avale ke wapipi e se poster i lunga. Ia wa vaenga umana wa e te tau ona ave ese uma. Ioi. A wale i tu lai se fulu lua i leo uli o lea susa, o lea su luas fulu malfa. Luas fulu fao au kuso. Wa o atu ai, wale tu e vai, e ofo i ai post. E ofo i ai post. E ofo i lunga on Facebook. Facebook. Ini whaasala launga i te whai. Bo mātua le whaatanga ina lava. Bo whaamuta uma mea uma. Ma nei a fo, Ioi. Ia ai ke fo wa li fo ia kama o se fo fa pipi se me lau ka vale e la ke le lo o la e mua e alu ai le lo o lang fa pi e deska nga o ngol kom fa nga fo ile ia mo sa ka sala ia wa nga umana ele ano ye tu la fo no o sa ngol va ai te mi foi lana o le matua i malolosi fo ia o le sila o le fionga el komsina ma le tato officer fa nga pa ia ma le atunu fo i wa ka ngo kwa u ke fongi vili lo e po ma le aka ku mai lunga fa mai le ka avale le ava askama o fuatia le wa le ngale masau ku ma le posta ngale lunga ala le lo skama ele lo Ero kala se ko walo lo fa ia se. Sa oi. Sa se ko wola le ia se. Ai malo tato tunu ai fai nei te lunga la wala ia o le fautuanga masani lava. Fai mali e mai lo sa. O le so nga rush fua. I kai se kai au fai mali e mai lava oi. Sa uma va ai manga ko sa wi puki. Ia mai se. Ioi, awa o fala au me ingul kai au. Man ko ko ia ino to fala au o wane misi. Ia va ai se malu tai au te sa uma u mai. E fai lau malu tai au mai no lau fala au. Ke wo so ange se ma yo se le kai ko a makal kai au fo. Ele va pe kala kule kupe ngor se rau kala o kipi o le lo. O nga mama fa ya na ye no ba fo fa. O nga fai lo la i on me a Rosie le ma senga fai i tuei. Ye ro e o lo i me nge o kala o kupe masingi. Ka kala ngoi fo o man ko lo Rosie wai. Ma senga sa Rosie fam kala ya kia o mai. E va aila o ia i maui o lakulo ngi lau ke lo le ya ele ke le se pa lengi la ko koyo langa pe fa menga lo laku ai luma o la se kiu menga le yo o luma masingi kangolo ma ko ikule le ya ko kikipi pi o nga makal masingi a mankwala rosi e la po usa la pungi uma lo nga pa ko masingi ya wange i lo a ko kangaka le pa lengi le wadi ali mai pe a kala ku pe fa mai ai fa pe ala ke alu akulo ke lo e puputi e fufusi la e ke le pa le
me la pi ku fa au ka fa ho ingare ai omi ai pe se I mai fo ingare le pepa I fa le siki ai no o lo kalia nga o le lo o lo manga vilingu me la nupi fa me le enchaito ai ku salanga la kwa la wai lo ke le pa le ngi wa ko lo ku ma wallo ko lo ma ku fa ka fa lo fa pe ngan manga o au kilo uma mere ki u le au fa lang pa le ka lo fa ya rosi anga fa ina te fa fonga mai ya lo fa tele tua mo o tu e na le ko fa manga ku ma ya mi sa fa ai me so le fa mai sa le a ko le ingwala fa la sa le a ko o kar kala veng au fe ka wi a wa lu rosi a wale ya ko man kala veng ya I wa ma le me wo a wale ko ka mo ai o kale na va wa pe o la kanga wenga kene ka ya o se no me no ka me tue mai tue sa kama ai le tatou filo inga whapitoa ni vai ngā le tai au. O le tai au ni le a fole valu. Ia o le a whaatasi mai ai le sui o whale la time sui whale la time sama tau. Ia o le fionga ia whaalava au whastau. Ia o le fionga ia whaalava au o lea e pe tau vai lalo le fua le vai nga whai le Samoa o poto le SUP ia le la fio mai tai au nei fai foi sin tatou whaatanoanga ia le anga ua misi tatou porkala me whaapitoa o le whai ngā pālota ia au lea maua le avanoa manu le tapunia i la solufu wha ia ai le foi leo le maua na inisio aso ia manisi foi o tatou porkala me ia ele itapunia ia mfai io na o le tala tu la vale no a pe el fofu nga le fata tio foi le fionga ile office di foi tanto pulenga ia me se vol tanto mtanga pe ia la stona ile fofu ai amata io na ave esem tu remove ile mai tato por kalami ia por kalami fa pito foi ile ona fu al tu la fono ale tato vai ngole official committee ele lava ko sala ku ko moli a ku se si kar kai me fa nga palo ia o ko ma fo fo ku ngi mi e o ka ko vesi ai ele fa nga filfilinga al tato atu no o fa ta waso le wa umal fa ta sanga fa ta masina fai tau vai aso a lera u fai tau waso mai le o toi umis taimi o le vai aso fou i fa pene lava i aso le o tato ta pena o ia le ai la ua leva nga o wai ma o la ua leva nga inwange lau ki o i Malaysia me la nga le peke aka mai ho i lele ali i tueng usa le te mafana ve e Talofa o matou team so ia le ai ma se upus kalo 5 mai lau fai lau kala ia ta fili mai wa make ia ma mawi wala fa ko ala ku fo ia la ko se ko wola le ia fa mo o man ko inga ka waso nga fam tala fo le staya o maliura sko inga la ko ka ia kuai kai mi o fai nga palo ka termina o la ta itolu tau sanga ma fai le tato palota ele ialu le lima tau sanga ia umalo fai lo fai nga palota i le si tau sanga na ia ka ia ko inga ia o skamala o simile random mark o le ngu o yoanela e sa uma ile singu au le kumalo ale e kas o sui tau va ka ia ko inga ka ia ko inga fai mai ke pa loka ya simi mo ingi ave le ukele mai o simi la pa loka simi la e kis ke minga o le kis fa e kisi le pusa e ola le ukele ko inga lai fa apea yanga o ia wa fo ile anga ke le le kanga kalengo ya va kulo anga o ko se o ke pisa ke le wale fa mai ia o ke pa loka ya simi ale o akua o ko inga ko wa ave lo le kengi fa mai lo kengi fai pa loka e va ku ia loka kai i kongo le pupungi bo kai ko sol pupungi fa ele o palo anga o ko kongo le pupungi wa le o kele vo ngale ko i wa pi longo ngo vo ko kengi ia tama o le tai to tonu o le potu le la fa atino la palo tama ia e fai lau e kisi o haila le te e kisi iai o le te e kisi e lauro le kengi ia ingo fa mai
Mai o ange la fa mole. O ange ke kisi. Alenga leo ke. Alenga leo ke le ko ifafo. O ki nga ka linga o ka mai ke paro ka ya simi. E o kon fa mai ke paro ka ya yo ange fa mole. Se ko wola le ia se. Ko wola le ia. Ore upul na le ia so a. Ola le ia fa mole. Ore upu fa mafana. Soi fu le. E kusala male mea le kupu. Ka va ia kunga. Fai le road show ale vai nga fa le fast. Mu mamai. A ka va ia ku fai road show ale vai nga fa le SUP. O ka vai kunga. O ka vo ia lenga mu le fa mea maka. Ai fai le road show ale blue ale vai nga fa le HRPP. Ma ka vai kunga. Sole la le fo ia langu moanga. Usa tato wa tulu on mo kwa malia o kanga. E ke fiu e fa vasenga. Usa mo kwa e fiu e make o le asao. O le asao. Ele ai masesi ngai ai fa ku ia ukala ia. Ngai aka. Ia fa pera ia ko ipe ia. O mengi o palo. Ena o le tua maita. O le tua ila sila fanga e ati. Ia maka ikalea e peke fiu ala ke pelo la la e afo ila ke sao inge la longe a si le fanga le ali ma wa iso ia ne ko ro pe pelo la ia fa ko foi ia onisina vai nga foi wa ma fa so ai foi ia tal no ai foi e male to fai a mausisi ni vai ngole taiao ia tatu se sina fa fifianga ia le foi wa to ito no foi le sunga ia falava au ia pe foi na ta o le temi ko sola fa fifianga le nei ia mai le au foi pese o le golden aliis male penina tautele the pen in the tautele Tau siema fa pele pe Anga salai lo umana o fa ana daule tele o aso Si ole o malu o se lupe o lo tu Delo fa ua lasi ina ua tino e tasi Josi, se e mai, lo fa amaoni, sa e fa ona no iai. Te pa il fa ata, aua e te musuai. Au venga yo utau, au utau sanga ila uvai. Vai si ona fonga, a tuli pela o laona. Momo si ona tino, a sili ai le lofa atino. Le olive taunga ta, le arasio le panona. Le mafutana mafana, le sindi le nana. Oh Josie, sei e fia mai, lo fa amaoni sare fa nanai. Te pa il fa ata, aua e te Venga yo utau au utau sanga ila vai O mea fa ale tonu Ita uale mautonu
tasi pea o e hang o tina se e fia ma lo alofa pa amaoni sa e whanana ai te pai le whaata aua e te husuai a venga i o tau au o tau sanga i lau vai a venga i o tau au o tau sanga i lau vai Wala leo numero tasi Samoa. Tui B le si ufofongo Samoa. Vala au mai le vaenga le maketi. Mo sau wha lau iloa e fia whaia e se tau wha amali loto. Maua le wha mama avenga. Mo oe ma lau bisinisi. Ua so ai Samoa, Amerika Samoa, toke lau, ma le lalolangi atoa. Iana la leo a mo 5 fao, fa mo iwa tasi tesi ma le tasi, iwa lua tesi ma le tasi o fitu tesi ma le fa. Vala au nei loa i le telefoni. Valu wha lua ono tasi fitu. Ma wha fesili mo le vaenga o wha lau iloa. Tui B le si ufofongo Samoa. Numero tasi. Ia e fia e toi whaafelo i atu i le mai moa whaafonga a le mamalu o le tātou atunu i le nei fo i tae au. E malo le soifua manuia ma le langi mamai manatu fo il tātou po kalame ia o le nai te mai moa mai mai whaafonga mai po fea lava o le atunu ia male lalolangi o e maua mai e tātou whaasalaunga whaafelo i atu tātou po kalame o le Talofa Samoa i lau whaafonga anga malau mai moa le nei tae au. Ia ua whaiva ese fo ilo pepe ua malo tia fo ilo tātou potu whaasalau nei tae au be le o pose lilo e pe ona whaailo atu i le taimi ua sola ia le whailoa inga ma le afionga i le sui tauwa po le sui whaaolioli o le tu malo whale la taima sa matau le afionga ia whaalava au fastau lea o lo o tauwa i lalo o le whaamalu po le fua o le vaenga whaupufai o le Samoa ua poto le SUP i le tu malo lea o whale la tai ia o le afio lava lea o le ainga taua ana ma le lātou tama whaapea le whaale fitu o le atitanga loa ala la tae ngalu e wha ma le tula o sālongo ia tangata o le vavau ma le vai o na fia whaatalo whaatu i lawa fionga whaalava au nei tae au ma lo le soifua manuia ma le langi e mama. Ia e momono u whaatu lo le whaafongafonga ma le mai mo tāpua i a Samoa i so se tawhauro tātou tunu i a me se fo i le larolangi ia o maua mai le tātou poro kalame le nei tae au ia o te whaatu lo fo i le ia le au whainga loenga te tofia le tua i so se tovine o lo whaanono manu wa se manu ia mo Samoa ia o pai ale o tama ma ainga matama le usonga tu mo mapule i tu au ma la taua ainga le tai ma le wao fonoti ia e whapito au ngafa fo isa whaatalo whaisi o tu maro pele whalatai masa matau wa ale a fio le ainga taua ana ma le tama ia whapele a fio le whale fito le ainga taua ana ia o le matua whasavalu malona au ainga o saru ma wa e peau matama tau sala ia le nane foi o leo le ngalo e whaia whale la tai o ta i ina whale fia iei ainga tangata o lewa vautula o salongo ma vai o le no fia ia whaatalofa fo i si onu i samatau la fio le whale le usoli i ma le ngafa fia me ma le tamai ta i alo ta ma le langi o le maupua le tuia ana
tala le fale ia man mamalu ia te oe le unu muenga whaatalo whaatu le nganga whaaloalo whaatalo whaatuoi lau sunga le host o le tātou por kalame le nei tai au malo le soifua manuia. Ia, malo whaafitai sa unoa whaalawa au. Ia, e manatu fo'i o lae mai moa whaafonga mai lo tau le pa ia o lo tau i tū malo. Ale alafu atuia se e sa unua po le a se langona ia te oe wafu ai ona e nau e te fia tausini o i le whaalanga mai alo tātou watunu o e ala le na whainga whiriwhiringa i le nei fo'i paia inga o tātou iai le nei tausanga lua awhi lua sifuru lima. Whaafitai o le anganga o le fia whai o le tautua. Ia, wa tele fo'i tausanga o tautua i le malo e ala ngā luenga. Ia, o le anganga mau o lalo fo'i. Ia, o le fia wha o ngā le soifua ma le ola. Ia, o mau le malosi. Whai e se tautua wha au au mo le tu malo. O le tofinga fo'i o le whai pule le o se mea whai ngufie. Ele o se mea fo'i e whapea na moe nei tu lou ala ne tai au fia alu il tauwanga. Ia o se mea au ona le tamalo o le mato i tu malo o ape na moe mana tunatu. Ia whape nase langona. E ilia fua ngā ruaru maolo ni fo i sui. A wafo i le tautua ino le tu malo. Ai pe o se tali pupu na i lau whaafisili o le anganga lava fia whai se tautua a wale le nuu o le tu malo e ka le sia. Ia ele ngata i lea mo le manuia lau tele o Samoa. Whaftai. Ia manatu e pe lama na e sa unua fo'i i le tūlanga o lau soifua ngā lue ma lau soifua tautua. E le titi fo'i taimina e ngā lue ma e tautua ai i nisi fo'i o matanga lue. Ngam whala putonga le tātou malo. Ai sa unua ia lau soifua a o ina ia whaapea ai fo'i ma lau soifua tautua i lo tātou malo ma le atunu. Ia, o le amatala ua onga mai si mato nuu isi whanga whalata i le primary school. O ina ana o whana wai tulou. Ina amatai le o onga ina. Ia, ona whaasolo maila ia i le whale walu primary school i vai moso. Maua fo ina i le avanoa i le Samoa College. Ia, maua le avanoa e whaalau tele ai le onga i nisi o onga maua lunga. O le tūlanga i ngā ruenga, ia te whaamawai nei mai le Samoa Tourism Authority po le STA. Ia ua tolus fulu 5 tausanga lau service i le Samoa Tourism. Ai ua tolus fulu waluaina o tausanga lau service as a public servant i ngā ruenga le malo. Ia pefo ona whai atu si taimi umawai. Ia fia lava whao ngā ia le ia ni to mai a o ni a ngā na maua mai le ola o ina ma le ola tautua i ngā ruenga. Ia whaau au e tautua ai le tu malo ma tautua ai le malo. Malo whaafitai. Whaasavalu a whaapea o i whaalawa au a whaapea o le a ia le tūlanga e tau nuu i ai le whaamoe moe o le tātou atunuu. Ia me se fo le tu malo tō mai le pule le